Wan junaq li b'ich taqab'icha. Li b'ich taqab'icha naxye. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Qab'ichaq sa' komonil. Yo'qeb'. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Yo'qo chaq chi nume'k xk'eeb'al li qamayej. Xqab'i sa' li raatin li Qaawa'. K'aru xooraatina wi'? Chi anchal li qach'ool yo'qo chaq chi nume'k xk'eeb'al li qamayej. Toob'ichanq rik'in li loq'laj b'ich a'in. China'us ajwi' naq tooxaqliiq sa' komonil. Xaqliiqo sa' komonil. To'eek'anq, toob'ichanq qochb'eenaq. Rik'in naq yo'qo xk'eeb'al li qamayej chi qajunilo. Rik'in xsahil li qach'ool. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Li Qaawa' nim xwankil chakosob'tesinkil. Xb'aan naq li Qaawa' naxnaw k'a'ru muqmu chik reeqaj tixk'e aawe laa'at. Eclesiástico xye aawe, li Qaawa' nim xwankil chirosob'tesinkil aak'uleb'aal. Xb'aan naq li Qaawa' naxnaw k'a'ru muqmu chik reeqaj tixk'e aawe laa'at. Sa' komonil toob'ichanq. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Sahil ch'oolejil choq' aawe naq yookat chi chalk xk'eeb'al aamayej. Sahil ch'oolejil li xaal choq' aawe. Yookat chi si sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Sahil ch'oolejil li xaal choq' aawe. Yookat chi si sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Jo' nin jokok yo'qo chi nume'k xk'eeb'al li qamayej. Sahil ch'oolejil li xaal choq' aawe. Yookat chi si sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Sahil ch'oolejil li xaal choq' aawe. Yookat chi si sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Choob'ichanq qochb'eenat laa'at li xak'e laamayej. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Rik'in li si nachal li usilal, osob'tesinb'il li xaq laak'uleb'aal. Ma nakawaj naq totrosob'tesi li Qaawa'? Rik'in li si nachal li usilal, osob'tesinb'il li xaq laak'uleb'aal. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Maak'a'jo' xina'usal li ke'ok li si sa' rochoch Qaawa' Jesus. Xaqliqo sa' komonil naq tooraqe'k xb'ichankil li b'ich a'in. Tootijoq chiru li Qaawa' Jesus li wan arin sa' xb'een li altar. K'ajo' xch'ina'usal li k'ehok li tij sa' rochoch Qaawa' Jesus. K'ajo' xch'ina'usal li k'ehok li tij sa' rochoch Qaawa' Jesus. Yooqo kiroyb'eninkileb' li qamertoom li qachinam te'nume'q chiru li Qaawa' Jesus. Xb'aan naq li Qaawa' naxnaw sa' taamu, muqu chik leqaj tixk'e aawe laa'at. Xb'aan naq li Qaawa' naxnaw sa' taamu, muqu chik leqaj tixk'e aawe laa'at. Laa'at kina'ala sa' ch'ool nach'ok chaq chiru li Qaawa' Jesus, numen chaq totijo'. K'ajo' xch'ina'usal li k'ehok li tij sa' rochoch Qaawa' Jesus. K'ajo' xch'ina'usal li k'ehok li tij sa' rochoch Qaawa' Jesus. Li Qaawa' nim xwankil, li xab'aanu chanchal aach'ool, li Qaawa' tatrosob'tesi. K'aru laawosob'tesinkil taawaj b'aanu li Qaawa'? K'amare sa' li honal a'in, wan arin li Qaawa' Jesus patz' chirix chiru a'an. Patz'aman tat'elajin ut li Qaawa' tixk'e aawe. Patuxere de Machej. Jolimal xakwao, ink'a' tinruuq xnab'al ka'ajwi' li Qaawa' Jesus an xnawok re.